Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík Jun 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kemot uggúa manúic mari félaiyé. Fara táikke de manúic enkor. Bái beradar ókkole, boinain, ma, boin zará asé, tará beci handa handa gorér. Toi fara táikke de manúic enkor, zará manúic maror, gelde hátta to uggúa mazi mari félaiyé. Mazi ibar nam ki nam hoilo? Tóile uggúa mazi mari félaiyé, ya aziya uggúa, goto hailla lote dahá zar uggúa manúic mari félaiyé. Manúice zará niki inte hotábattára ókkol fóñti diyaiyér, hoóiyaiyér, tará hoitó riport, ite uitaré bazar, ite itaré bazar. Héçe kúla hále hás maincé telifón gorí, kiccú hotá fusár goríyore, haré hone maijjé, hondila, keéngorí marer, manúic ke, ibá hotókkonot hoçé aiccíl, keén aiccíl, ki goittó, iín tin kiccú fusár goillé, iín beggún dase yar age zibáye gorá bail, híbar kando gorom enko. Híbar icárattu gorédde enko. Kiyólla gelde háttar mazé, ibá te hátta ibá soledde, uggúa hátta ódode. Goto dui tin din, sair din age zibá uggúa manúic mari félaiyé, mazi. E manúic híbar agottú loti, maribar agottú loti mamala iín fakkaradde. Kiyólla, kemot kissú kando manúic mara kún gora zudi óile, insaniyotor ham goróinna dec ziín asé, héçe Ruáingga ókkolor damo. Ruáinggalla ham goróinna ókkolor damo. Taráttu fusár asár goré. Ya kemot zudi manúic no maredde óile, no moredde óile, mamala kiccú uçí nuaiyédde óile, tóile taráre éçe ar uggúa kuñiró fusár no goré. Ziín hodún sorkari hátat leká zuká asé, mosolon, hodún manúic búra fori giyói, búra fori giyói, hítara neta hísafe éçe mochúr ói giyói. Ar hodún manúic 1 bosór, 2 bosór, 6 mac, 1.5 mac, 3 mac, 7 mac, 10 mac, endila hodún yéçe bútore hodún giyé de manúic asé. Manúic iínottú kiyé fusár no goré, kiyólla, óre hodún búra foijja neta ókkol, lidar ókkol asé uá, búra foriyóre thaimor tole góli roiyé de, éilla hodún lidar furan asé. Hítara zaga zaga setel óiya de étalla noiya gínottú kiyé fusár no goré. Tóile noiya gínottú fusár no gorónor surotor mazé ehón ze noiya hodún manúic giyé, 2020 loti 2022 foijjonto riya. Eçé ziín noiya manúic zaiyóre ziín neta goréra, neta kúalar, neta óibolla kucíc gorér, zonogone zanibólla sar, boóut manúic de giyé de ónora dekóra. Kissú juain ókkol, kissú nosóli bura ókkol, héilla manúic ókkol, ínottú kiyé fusár no goré. Kiyá zaga uinot mazé furannín góilla. Ekkán kiccú gorá foillé, fusár gorá foillé, hítarattú fusár gorér, ekkán fothó luwa foillé taráttu lor, ekkán hotá hoó foillé taráre loi hoór, ítarar honó belu nái. Toi ítarattú yían goitté ki gorá foredde, ítarar izzot baráite kemot duwá uggúa manúic mara foré. Kemot hoggúa manúic mara foré. Ítara nize baze arang di, buddí di, hoggúa manúic, héçe hodún asé manúic hóraf. Hodún manúic hóraf héçe asé. Hóraf mani óilde, nosól bura de eriya. Bekkún to honó insán, insán bóliyoré hámaka insánor hásti dóriyoré sílsila dóri táa foribó. Héndila to honó no. Nosól boóut dhoilla ói táke insánor bútore, januaror nosól beci. Tóile manúic iíne, noiya giyé de manúic iíne, manúic uínoré dóre. Hítarará to manúic iín maraba. Kúla hále milaiyóre hóbor dase loilam de yíanor bútore yían lof fa za de. Manúic hone marer, Iurópor mazé ziín noiya neta giyé, hítarattú honikiyé hotábattára fusár nogoré dé, hétalla. Iuróp, Amerika, wagaira wagaira decót eriya. Tarattú hotá honikiyé fusár nogoré. Tóile tará fusár goríbolla riport yían tará mari manúic ibáre, ítara riport yían átot loi, híyan loiyóre oçé uñziyóre za foré. Añáttu ekkán riport asé yá, saiya kemor mazé. Folana faáñte, folana faáñtore maijjé diya. Ar zibár eçé zai íbar akkuáñre yían ó noó de, íbattú yían nái de, tui keéne hoói faros yían, yían íbaye fusár nogoré, kiyá íbar kanunor mazé nái. Híbare ziyán foóñsai de mamela, híyan híbaye lekí zukí loiyóre añára karwai goríyum en hoói fare de. Kiyá íba tohóno sorkar noó. Íba tohóno sorkar noó. Toi hétolla fura goto háftat uggúa maijjé, híba óilde ziyat dilo de. Goto háftat mazé zibá maijjé, ibá óilde ziyat dilo de. Sóiya, uitarár faáte, tuáñrár faátir manúic uggúa maijjé. Tuáñra ki sailá? Tuáñra yó lo. Héen hoóiyoré, itará zaiyóre, uitarár faátor manúic uggúa maijjé buli hoóiyoré, itará zaiyóre, uitarár uggúa maijjé. Goráiye de hone, zaráttu noiya noiya esbat lar, noiya neta kúala forer. Ezzon no, héndilla hozzon asé, noiya halotor mazé neta, za foijjé giyé, ya decóttu dáiye ói, neillói, baár kúle giyé, endilla manúic híine aillar diyóre ham yíanoré gorádde. Héçe uggúa maincé dairek hoiyé yó. Manúic uggúaye dairek hoiyé yó. Kende? Gelde háftat zibá, hoóidde foóila zibá niki mazí uggúa mari félaiyé. Híbar fúañti ar uggúa duwa daira ziín óiye háftat báñgi giyé. Manúic mamela híyan loiyóre hoddé añí akéri mokam foijjonto zaiyum en hoódde. Habos híyan loiyóre ba zaibou en hoódde. Mamela ziyán óiye, híyan loiyóre añí oçé zaiyum, noóile hítararé eçé accept nogoré kiyólla, oçé thaim motto óile búra foijjé dé neta bicí. Zaga, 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 zaga guli roiyé dé neta bicí. Hétolla ítara héçe dase, ítararé nodhake. Toi ítarattú ki gorá foré? Mamela ekkán kemot banai, híyan wai, híyan átot loi, akéri mokam foijjonto za foré. Akéri mokam foijjonto gilé uitará itararé kobul goré. Zetuwán mamela héndilla gorí banaiyóre Mohibullah sáfore maijjé dé. Mohibullah sáfor mara híyan loiyóre hé foijjonto zeduggún mamela asé, iín bekkún hítara goráiyóre mamela hítara nize baze átot loi akéri mokam foijjonto zade. Tarár hotáttu tuáñra sákki yían lo. Añí mamela yían loi akéri mokam foijjonto zaiyum en hoóde ciz ekkán naiya. Óine kiyá? Hítararé oçé noóile nogosé dé. Furan hínare gosé dé. Hínare lagiya asé, fottí zonor lombor bekkúa fit goijjá asé. Toi étella furan hín gosé dé, noiyagín nogosé. Ítarattú endilla mamela ekkán gorá baiyóre, átaiyóre mamela yíanor detail loi lekí, ítarattú zaiyóre héçe sabut diya goré. Añára saiya koumor ham gorí dé dohónne, ítara ítarar maijjé dé, añára habos yían aniyóre di diya. Ó furan híne mogor iín loi nofaré. Kiyólla loi nofaré dé, ítara gorói aiyó no. Hítara iín goittó bóliyoré 2012 mazé mamela óiye dé iín bout gorí faittó. 2017 mazé manúic aiccé dé híin aró bout gorí faittó. Hítara hé óite nogoré. Iín mamela Mohibullah sáfore zeéttola tá maijjé. Híyan tulóti kissú neta eçé ikká giyé diya 2020 baade. Iurópot góil loi dé, dáiyoré, ítara hé óite mamela hín gorái goráiyoré, mamela hín ói, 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 eçé aiyér diya. Mohibullah sáfore mailló, tará mailló. Yar baade zaiyóre modorasát mailló, ódode tará plan gorí mailló. Kiyá ítararé goráiyoré, ítarar baza diya forer, hítararé goráiyoré, ítarar baza diya forer. Ítarar zará neta noiya giyé, taráre dhake fán. Taráre dhake fán, noóile tarár izzot nái eçé. Ar tarár neta óiyo nofarér, ítarar uottú uçíyo nofarér. Ítarar zubanor mazé endilla hodún cisó nái, edún Ingilic hotó nozane, ar hendilla hodún cisó nái, ziyánor zoriya maincóre buzái fare. Toi en hoilé, taráttu iín loi mamela átái utái loi, endebitar lekíyore, siçí lekí, héçe habos fottor lekí, fail banai, fail ibá loi zaiyóre óre diya gó foré. Toi héçe sobut híyan aññí di dé. Lekin zaga ziyánot degó yíanottú yían íbaré fusár, tui kiyá eto kissú zanos, yían eçé fusár nogoré. Kiyá ítara tó fulic no. Ítara fulic no, ítara fusár nogoré. Te fusár goittó buli mottor bazitó. Fusár nogoré dé étalla, ítara gorí gorí, óre leki leki, eçé goré, kintu detail loi óre tuli de. Hotókkonot goríbo de híin uddé ítara hoi fare beggúne. Noiya neta ziín Yuruf ma goille híine. Mane, tóile étalla hoóidde kemot asó de manúic ókkol zará asó. Búla butki nodóijjo, nizor hóti nize goríba de. Iti uitaré maijjó. Hámaka duniyaittú juab diya foribó cis yíanor, akérotot tó cis yíanor hissá tuáñr fiçe uore uwa foribó. Hámaka óibo, tuáñttú juab diya foribó yíanor. Ze zaré mariba maro, ki ARSA buli hoi maro, ki Nusrullah buli hoi maro, ki ARSU buli hoi maro, ki uite buli hoi maro, ze mariba maro, zaré mariba maro, duniyaittú kosur bon, akérottú kosur bon. Hétalla tuáñra de becor mazé noóile tuáñrare 10,000 thiañ dibo, 20,000 thiañ dibo, 2 lak thiañ dibo. Noóile tuáñralla ekka ekka hotá hoibo, noóile tuáñralla ekka ham gorí reng hoibo, noóile tuáñrar habos fottor óile akéri mokam foijjonto zai reng hoibo, abar noóile tuáñrare ekka bórusa dibo, noóile tuáñre neta banaibo, noóile tuáñra tasar kainna ham ín gorá baibo, ei somosto hodún ham hín baade tuáñrare dibo de kiccú nái. Búla butki hín diyóre hotá di, ziyól háçaile tuáñre háçaibo, te óiye de Yurufot, Amerikat, folanat, dosanat, Urubbar mazé te gurer. Faili baloi, thiañ hamaile te hamar. Honnúa, tuáñra intu detail banai diyó de híba loi. Thiañ hamaile híba loire te hamar, 1000, 2000, koumor ham gorá forer buli hoi. Fail uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañsúa, 10úa, 20úa, zettót fail 50úa, 100tó tar fail zoma óibo. Toi te neta ói zaibo goi faribo, eçe neta óibo. Hé sulamma tare dhakibo. E fail uggúa hintu honó uggúa fail zodi UN ot ikká tikká foóñs ói en hoilé, fail ibá kengóri leikkót de en hoi, honti ainnót de en hoi, ibár gobá dibolla tare dhakibo. Hédin ite ki gorí netar leisot golibo, maincé zone sinibo, maincór moti zaiyóre fothó maribo, wazen tomon drus loiyóre, itar loi, uitar loi, beçi uggúa ene rasta hazattú añçi zargói, gasar gorí ekka fothó mari. Híniya neta bonibo, ki loi? Tuáñra diba de fail hín loi, tuáñrar mootor fail. Ene hétalla kemot zará asó, búla butki nodóro, hínor zoriya honó faida noóibo. Hítara gorédde yían decót zaibar solution noó, dec azad goríbar solution noó. Hítara gorédde yían dec kamiyabir torof koum zaibar solution noó, kessú noó. Ene, tóile kái tai hodún hoó za. Zibár maincór cókolot, zibár mukót mazé nur nái, sur nái, zibár cókol cúndor nái, híbaye zodi Kuran ayat fori, hádis fori, ore zodi guñça zodi aníyore duniyai thíyaye zodi boyan gorí tuáñr sukót golai de, toóu tuáñtti íbar zoriya asór noóibo, kiyá hoiba né, íbar cókolot nur nái. Híbar yíanor zoriya tuáñre asór noóibo. Foila cútte asór óite tuáñre, tuáñtti íbar mahábbot, íbattú dine ne kiccú faiyum falla héndilla ekkán laa foribó. Zeçé bot súroitta, bot sókoilla manúic hínottí nosól hóraf ói zagói de, cis hín faiba de. Ezzonor ezzone maron, fail íba tuáñratta huwái, fothó marai, gobá sakkí di, banai, tuñí tuli diba, híba loi íte duñribo. Íte zetodin no more, etodin duñribo. Zaga bar zaga koumor ham gorí buli hoi hoi ore, fail ín dibo, failor sura ókkol, fotokopi ókkol dibo, eto ham goijjí aññí. Añáttu etolla tim solaibolla tiañ lager, manúic lager, añáre kessú dam goró en hoilé, híba loiyóre kintu faibo de kintu adá tel adá faní. Tui kessú háibo, tuáñre kessú dibo, becinte háibo na, 1000 2000 tuáñre dile, tuñí 1 lak 2 lak tiañ Bangala fai zaiba goi, tui hín loiyóre, tuñíyo kessú maincóre diyóre, tuñí uggúa part banai boi táikko. Yián solution no koumor, yián faida no. Beggúne kucíc goró, Mog Bormar mukabalar mazé ki óde yián, eçé no. Buzíle faidat táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.